APHLC alamjai sarpo Angtong Ingti Kathar longvok kedam Diphu angkang nanglengtanglo. Manja Police Station pen Chikoinot along 7 hiven akulat kangpu. APHLC alamjai sarpo Angtong Ingti Kathar longvok kedam Diphu angkang nanglengtanglo. Khei kejok nangji aphan pura longvok kedam pachimitmepin pen pini arni anke Diphu angkang along anke nanglengtanglo. Kai ason dode sangsipin pen Karbi akhei aphan kachimatha ajoine si pu-an arni pen ta dambomlo. Arkoi achiklo niphai 15 arni Diphu rongsopi along Birla along an APHLC asongjapo Angtong Ingti Kathar longvok kedam thekdun longsi pherangke atum arjudunlo. Laso karju ahut ke-ongdung atum chetongdun rinti lapen Karbi apindeng sumpot lapen mapla sitame pipajirdun. Lapen pherangke atum karjudun ahut nangchethanpon alamthe ta arjupon sinang. News Report, Public TV, Karbi Anglong. Ingtung ma ingtung tema. Sila arjan klangdak aphi rat atum pilo kangsai pote. Lake rat arideng si dokok lake. Sita kachesong atum ke arpu lalo. Netum ahin pen ke bor-ipo, bor-isipo. Hala kapachunji pachunche abang ke non alanglitum arideng si dok ke di. Lapen halatum aphan kangsai ta, ata rat arideng si dolo. Klemkle pulotangte ingsai nangkok ilitum. Rat arideng si dolo lake. Lalo la rat aphan klem klem ke chichar chelang. Ta chini ilitum nang klem bipi pu council sor abang ke. Bonta corruption aphan bang klem abang chichar dak, anuttin theklong dak. Education department atum abang ke salary kelongle pu chethan pre lo mati di. Bonta 2023 aningkan 1 crore 29 lakhs tangka panglim chok. Education department lo ke. Mane teacher aphan salary pa, bainong nangkelo state government pen nanglo tangka, laso tangka pangbuchok nelong documents do lata. De, lapen Diphu Government College along 1 crore 81 lakhs. Laho repairing amen pen la 1 crore 81 lakhs akam pulote Diphu Government College aji si chelal thak-i lake. 2023 ningkan lo, ladak ta klem tangka chodur mat klem ke tian ladak ta. Lo, education amen pen lo yo. Teacher atum salary kelongle kehang hang jong hai. Lapen lapu Ingti Sangho paklang la ningkan hini bang aphrang corona chum chirut si 8 crore supply. Corona ahut si laso tangka ta pangbuchok lo ta. Asap school ahem si desk, desk ka supply, football to, housekeeping rope to, lahai supply do, alo kedo, ahormu ke ave. Yo, laso la lo yo. Education department kuna, kaprek a-department kuna, corruption ma me klangdak. Rat aphan klem bipi ta klangdak, ason lo ke. Lake kechokche ke lake Tuliram Ronghang lo lake. Kosonsi lasi doctor pute chikrong dak hai ma. Education amen si doctorate kelong lo bo. Te kosonsi kechikrong dak hai ma bo. Serak nangji po dak. Kenang an arat atum kachethan do, non nanglitum labangso keche kebe aphan voter list pen than nangji pu labangso keng pen kedam chesong lake non kevangji MP election aphan campaign pusi nanglitum aphan nangkipu mate lason nangkejong atum do labang, lasi labangso rat aphan sarkar. Oh, lake komatne campaign pule mathanon, komatne campaign kali pule mathanon sita kachesong lo ke di, chesong mon dambomlo lake komat ining aphan ke kachethe do, lake kachesong si dambomlo, lapen kaningje alam, lapen kemang dam alam chok ma chokche. Lahelo rat atum kelang nangji. Campaign kali ma kalang ma koson ma hala abang kelang varet nangji lale, akenangsot ke lo. Akenangsot ke, akemang chok ma chokche. Lapen laso kemang plenglo pulotangte itum aphan ko-an akeme doji. Lapen laso kemang plengple pulotangte itum kopisi kephobatji ma. Hala abang si kenangsot. Lasi lapuson hamphang along penang ajakong doji. Kopine klemlo pulotangte, laso kamat dak pen kamatha tevar phakji aphan ke lason ke ajakong dover pu lake. Kaita dopo lake. Akat ke-ang dolo pulotangte kangting ke dopo. Lasi rat atum si chongvai nangpo. Oh. Netum kachesong ke non pini pen kali mati. Ningkan arjom si rat aphan kethan kimum. Oh, lake chini nangpo lake. Non election vang amatsi nangklang tut pu kali mati. Non kasorsa kali he, ta CPIML asong son son abang pangbar ni. Ningkan kangthim me klipji. Mo election nanglelo pulotangte Kerala ason arong vangpo pu la Korsing Teron. Pangbar berti sonsi. Netum ke lapu kalidet mati. Ningkan kangthim ta netum ke klembom dambomlo, rat aphan thanbomlo. Lake chesongbomlo. Lasi campaign pu kamatha abang ke lake checking kechotji pusi netum ahin pen ke tungtunglo. To kapadun si tangte non he? Ingdeng 50 Sertalin. tame kita kaklem nangji lason le mati. Lasi non ke kadokave det longri apharman si laso keche kebe mene than nangji pu ke lake kadokave apharman ko lake ingdeng chedi. Itum chini. Lasi chiklo jon ke ingkoi adang latum ke thangnat kanghon kangjinso ke aning pen ke nangbar pen ak chini he. Lasi itum ajir keding aphan ke kachesik do. Lasi non ta Surjya Rongphar ke hai son son ke nangdunlo. Siji atum chino, reng atum rengno, seta nelitum ke so ke mang keklem ke si ningje ke mati. Lasi lake alangli methang si nelitum pulo, alangli methang si ara je chepehenlo, aning kamatha keheno nangbarphutlo lake. Lasi non chepekeng ma chepekeng ke ma lake Surjya Rongphar ke hai arideng si dolo. Lasi la halaso kachari anghoi along neli lun si neli la rat kemang aphuthak keklem kle pu kaningje ke lake. Hala mastor than bang bang anghoi along neli lun sakuri aboreng masai klembomsi neli lo than thepo ningje tenglo lake. Mastor lo than thepo ningje tenglo. Nangtum na 41 days ko pen ningjelo, 41 days, 49 days. 49 days. Nelo lasi la public response song song. Oh, nelitum theklong abang ke rat det abang ke mesen. Oh, ha nangkecheng pen 2016 aningkan pen nangkachesong pen ta pini arni anta bangjok abangphu bangjok angho pen ta laso kemang ke heno nelitum chedondepo ningje abang ke ave pinang theklonglelang labangso ke aphuthak ke. Lasi non det sitame nelitum pu vangbomlo, nelitum ke rong arlo le kelut ke kalidet po tovar krongkrong si dam pon, tovar along an sitame monit atum chepiduklo. Konatne konatne ke kre-isi achitim, ajo jirlo an nangkahong atum do. Hala ke kopi aphuthaklo lake. Laso kemang chuning laso kachesong along kanghon kangjinso kedokok ajoine si lapu-an ke jakong dokok kanghong. Lasi rat alamthe abang ke non amat ke nelitum ahin pen ke mesen si longponlo. Lapen KAAC atum abang ke mo pen inut a-media court nang-arjulok, ko-an a-importance nangpidun he. Importance nangpidi kali KAAC atum abang ke la bidi kanglim pen police aphan hoipon nelitum nangpasiksak laso akam si klem thurong hi lake. Athema council lake, tribal council ke lake keche council si chemandet mati lake keche buko tum kopi ma kechut keche alam si arjupo lasi nelitum aphan pine penap inut banghini aphan ako police pen aphan pengthu chek ta thek la-an klem hai Tuliram Ronghang ke la lagi. Non ako nanglitum ke APHLC along dothip lang lapu kon ma? Oh, song abang ke APHLC along si dothiplo, dak si dothiplo. Konane konane pine ning kebi alamthe jongsi klangrok pulotangte lake itum kemeji aphan si matha nangkokpo. Si lake kadokave rat det do-an sitame dak si ningthe nangpo, kemeji aphan si matha nangpo, athema kapadusi kachesong. Lasi hala det longri apharman jongsi ketan chipihai, ibi chipihai pulotangte lam ibi kene joni jongsi chidia un-e chipame un-e pulotangte lake det longri apharman le kamatha kali pu angthek keklang kali pu. Lasi non ilitum athengno isi thedung asatlang, isi thedung aporikha exam lo, non abang ke det longri apharman khei apharman itum chidia unji ma un-e ma. Hadak along angthek klangpo. Jongsi lam chepangsam un-e chidia un-e pulotangte lake longri apharman le keklem kali pusi angthek klang. Lasi neli punon, nelitum punon lake longri aphan kopima keme. Oh, pini ta chok, penap ta chok. Alam kosonsi kangsam ma lake jara apor ta choklo. Ke rat abang ke aning arong nangpo lahelo. Kachesong lake keche kebe aphan voter list aphan. Jongsi nanglitum kachesong ardi nangpu pulote kopilo nanglitum? Lalo, lasi do or die pulo, do or die pulo. Kapachunvekji aphan ke bidi ason klemvek nangkokpo lake. Kali putangte kithi jonghong loklo ke mati. Lasi do or die lo. Si non ta keng pen damlo, un-an ke dam, un-an ke damlo. Pu Nihang Nijang pachetang kloppo lapen Umrongso ta nelitum kedam aphan chesiklo. La-an damdet aphi ta jongsi Tuliram Ronghang kehai anu kangthong ame kachecharche jongsi chekrongdet, chekrongthip hangjang pulotangte nelitum ahin pen kachesong angdeng kaprek kaprek ta dengponthippo. Seta ingtontelo. Risim kangtang le ke-ot me ta kali apot, isi democratic aron ateng pen kachesong ke nelitum ahin pen ke ingtontelo. Anpar ke klemkledet pulotangte lake Tuliram Ronghang akamatha, Surjya Rongphar kehai Team Karbi Anglong atum kamatha kopima lake rat atheng si lake chechardakpo lake. Manja Police Station pen Chikoinot along 7 Hiven akulat kangpu. Manja Police Station adung along 7 Hiven akulat kangpu isi birta keme non pen ke Manja along amat ta thedung akulat dotanglo. Bangso kulat kangpu lake Rupam Das, Rajesh Das atum si ingpulo. Laso along Dhansiri MAC Tilottama Hasnu arideng pensi ingpuponlo. Halapu Bazar Committee meiphu Mohan Killing lapen penang an beha keklem atum chetongdun. Halapu kulat ahemphu atum pen pachini alamthe lapu henlo. Free home delivery, special offer lapen discount sitame longponji puta pachini. Tangte alanglitum pen le lamthe arjupon sinang. News Report, Public TV, Karbi Anglong. 19 Dhansiri সমষ্টিৰ মাঞ্জা এটা টাউন, আমাৰ ইয়াৰে বাসিন্দা নিজে বাণিজ্য বা নিজৰ এখন ষ্টল ইনগ্ৰেট কৰিবৰ কাৰণে মোক আমন্ত্ৰণ কৰিছিল। খুব ভাল লাগিল। এনেকুৱা ষ্টল বা শ্বপিং চেণ্টাৰ আমাক লাগে মাঞ্জা এলেকাত। সকলোৱে ডিফুলৈ সদায় সদায় যাব নোৱাৰে। এতিয়া মাঞ্জাও উপলব্ধি হ'ব লাগে। এনেকৈ মাঞ্জা টাউনতো ডেভেলপ হৈ থাকিব। সকলোৱে বিজনেছৰ ক্ষেত্ৰত বা আমাৰ গ্ৰাহকৰ কাৰণেও সুবিধাদায়ক হয়। গতিকে ভাল লাগিছে আজি আমন্ত্ৰিত হৈ পেলাই। আৰু আমাৰ ৰাইজৰ স্থানীয় আছে, মোৰ সমষ্টিৰ সকলো সন্মানীয় আমাৰ কাৰ্যকৰ্তা সকলো আছে আৰু ইয়াৰ বাসিন্দা আছে। ভাল লাগিছে। হয়, ধন্যবাদ। Lok mane first time lo mati di. First time laso market nangkhuli thek bot la kakhuli to boste me ili hin pese kurang tu ilo ako la so alangtum kaprek kaprek la vangji aphansi nelitum choningrilo. Nelitum ahin bazar ahin pen bazar committee ahin pen di nelitum Manja la kaprek kaprek lason shopping mall ason akui kaprek ta puthun sonde bichupat wa konom la kangku bang aphansi me nelitum ahin pen choro parpiklo lason kevang thek apot dak nang kedo thek apot. Te solangdo arat atum aphan kosonlo ma puji nangli ahin pen? Neli rat aphan choningri bang pen kadokave sitame ladak aso dok la concession kopine do, discount do, lahai do, so si vang ra kadokave vang ra chonam pon nangpo pusi neli ahin pen. To, chorolo, chorolo. Manja first time আমি আনিছোঁ এইটো grocery super market, seven heaven বুলি। ইয়াত প্ৰত্যেক প্ৰডাক্ট ডিছকাউণ্ট পাব। কছমেটিকো আছে, বেবী কেয়াৰ আছে, গ্ৰ'চাৰীও আছে। মছলাবিলাক থাকিব, মছলা অলপ চব প্ৰডাক্টত ডিছকাউণ্ট পাব। ইয়াত কি কি আইটেম থাকিব? Baby care, grocery, cosmetic, এইটো গোটেইখিনি থাকিব। প্ৰতিটো আইটেমতে ডিছকাউণ্ট পাব? অ, প্ৰতিটো আইটেমত ডিছকাউণ্ট। কিমান কৰি পাব? 5 টু 50%লৈকে আছে। এই ডিছকাউণ্টটো প্ৰত্যেক মাহতে থাকিবনে? নাই, এভৰিডে থাকিব। আৰু বেলেগকৈ স্পেচিয়েল অফাৰো থাকিব, এইটো লাহে মাজে মাজে আহিব স্পেচিয়েল অফাৰ। হয়। যেনেকৈ আজি আছে, 1500 টকা বস্তু ল'লে 1 কেজি চেনি ফ্ৰী। হয়। তেনেকৈ মাহে মাহে, মাহে মাহে থাকিব। হয়। এই যিখন আপোনালোকৰ ছেভেন হেভেন, যিখন আপোনালোকে খুলিছে, এইখনৰ বাহিৰে আপোনালোকৰ বেলেগ আৰু ক'ৰবাত অন্য ঠাইত আছেনে? মোৰ বিজনেছ একচুৱেলি ডিমাপুৰত আছে। ইয়াত মাঞ্জাতটো এইখনে বিজনেছ, মাঞ্জা এখন বিজনেছ আছে। হয়। বেলেগ বিজনেছ নাই। হয়, এইটো ক্ষেত্ৰত আপোনালোকৰ মাঞ্জাৰ বিশেষকৈ স্থানীয়ভাৱে আপোনালোকে স্থানীয় ৰাইজৰ পৰা কি আহ্বান জনাব? মাঞ্জা ফাৰ্ষ্ট টাইম আহিছোঁ, চবক আশীৰ্বাদ লাগে, চবে আহে। মাৰ্কেটৰ পৰা দামটো কমে পাব, সেইটো আশা কৰিছোঁ। বঢ়িয়া, thank you. District Road Safety Committee ahin pen cherok tokse ke kedeng pon. Nijang Karbi Anglong keparlo lakha 74 constituency arlo Kheroni tovar kokthom kachetok along road safety awareness kedeng pon along Assam Transport Minister ahin pen chetongdun. Kedamtang Arkoi achiklo niphai 12 arni porphai 6 ra achitim malom pen Kheroni tovar kokthom kachetok along road safety awareness kedeng pon amei along manpeng aluhi sarpo Assam Transport Minister Porimol Suklabaidya, 20 nong Baithalangso MLA Rupsing Teron, Nijang Karbi Anglong DC Krishna Barua, Additional SP, Magistrate atum pen Kheroni tovar kokthom kachetok along road safety awareness rat atum aphan than pachini pon. Bangso amei along son pho ason dengpon, isi helmet kachekup kenangsot, sonni bike kevek kachere, son thom hor kejun pen bike kevek kachere akenangsot, phli bike kevek kapachache pen kevek akenangsot, pho saka hongphli kevek atum seat belt chekok nangji pu athepi enponsi Assam Transport Minister Porimol Suklabaidya ahin pen pherangke athengno ningjepon. News Report, Public TV, Karbi Anglong. আজি আমাৰ খেৰণিত ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙত এটা ৰোড ছেফটিৰ কাৰণে আপোনালোকে জ্ঞাত যে নৱেম্বৰ 23, 19 তাৰিখৰ ফালৰ পৰা আমি World Road Fatality Remembrance Day আমি আৰম্ভ কৰিছোঁ। আৰু এই মুহূৰ্তলৈকে আমাৰ 104টা সমষ্টি আমি পৰিভ্ৰমণ কৰিম। আমাৰ লগতে transport, fishery, excise, DC, SP গোটেইখিনি, গোটেই অসমত সংযোগ আছে। আজি ইয়াতে ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙত আপোনালোকে লক্ষ্য কৰিছে, আমাৰ পৰম শ্ৰদ্ধাৰ ৰূপসিং তেৰং ডাঙৰীয়া, তেওঁ ইয়াৰ বিধায়ক, তেওঁ নিজে উপস্থিত আছে। ইয়াতে আমাৰ পুলিচৰ হৈ এডিশ্যনেল SP মহোদয় আছে, আমাৰ ডেপুটি কমিশ্যনাৰ মহোদয় আছে, আৰু আমাৰ প্ৰশাসনিক স্তৰত প্ৰায় সকলো প্ৰকাৰ কৰ্মকৰ্তাসকল আছে, আৰু লগতে আমাৰ শ্ৰদ্ধাৰ সাংবাদিক বন্ধুসকল আছে। আমি আৰম্ভ কৰিছিলোঁ এইকাৰণে যে আমাৰ অসমত ক্ৰমাগত আমি দেখিছোঁ, লক্ষ্য কৰিছোঁ যে আমাৰ ৰোড ফেটেলিটি বাঢ়ি আছে। এই ক্ষেত্ৰত আমাৰ মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়া প্ৰচণ্ডভাৱে উদ্বিগ্ন। তেওঁ নিজে যদি এক্সিডেণ্ট হয়, বাটত থিয় হয়, আহে, প্ৰতি মাহে তেওঁ ডিষ্ট্ৰিক্ট লেভেললৈকে ৰিভিউ কৰে। তেওঁৰ নিৰ্দেশত আমি State Road Safety Council, District Road Safety Council আমি বনালোঁ। প্ৰতি মাহে বহি আমি কিছুমান কাৰণ আমি উদ্ঘাটন কৰিব পাৰিছোঁ যে কিয় ইমান এক্সিডেণ্ট হয়। তাৰ ভিতৰত আমি দেখিলোঁ যে কেইটামান কাৰণ, যি কাৰণ প্ৰধান ভূমিকা ৰাখে ৰোড এক্সিডেণ্ট। আজি আমি য'ত থিয় হৈছোঁ, কাৰ্বি আংলং কাউন্সিল, ইয়াতে 79 এক্সিডেণ্ট হৈছে যোৱা 23। ইয়াতেও আমি আমাৰ ৰোড ছেফটি কাউন্সিলে, District Level Road Safety Council বহি আমি দেখিলোঁ, ঠিক এনেকুৱা প্ৰতিখন জিলাত আমি দেখোঁ, প্ৰতি মাহে। মূল কাৰণটো হ'ল বেছি নহয়, পাঁচ ছয়টা। এটা হ'ল হেলমেট নিপিন্ধাৰ কাৰণে বেছি ফেটেলিটি হয়, আৰু এটা হ'ল অধিক গতিত গাড়ী চলোৱাৰ কাৰণে, আৰু এটা হ'ল drunk and drive কৰাৰ কাৰণে, আৰু এটা হ'ল যে টেলিফোন কৰি যেতিয়া আমি ড্ৰাইভিং কৰোঁ, এইটো 4 নম্বৰ। 5 নম্বৰটো হ'ল যে আমি আমাৰ নিজা গাড়ীত আমি ছিট বেল্টটো নিপিন্ধো। আৰু কিছুমান কাৰণ, তাৰ ভিতৰত আমাৰ যি ট্ৰেফিক পুলিচে বা ট্ৰেন্সপৰ্টে যে ৰুলছ ৰেগুলেশ্যন গাড়ী চলোৱাৰ ক্ষেত্ৰত তেওঁলোকে নিৰ্ধাৰিত কৰিছে, তাৰ ভিতৰত কিছুমান কাৰণ আমি নামানো। এই ক্ষেত্ৰত আপোনালোক জ্ঞাত, সকলোৱে জ্ঞাত যে পথ আমাৰ লাগিব, পথ ছাড়া আমি কেতিয়াও আমি ভাবিব নোৱাৰোঁ। যান বাহনো আজিৰ দিনত এই সভ্য যুগত আমি ক'ব নোৱাৰোঁ যে যান বাহন অবিহনে আমি আমাৰ জীৱন পৰিক্ৰমা শেষ কৰিম। যান বাহন আৰু পথ ৰাইজে তেওঁৰ নিজৰ প্ৰয়োজনে বনাই আছে বা আৰম্ভ কৰে। এতিয়া আমি এটা সভ্য যুগত আছোঁ, নব্য যুগত আছোঁ, বিজ্ঞানৰ যুগত আমি আছোঁ। আমি আদিম কালত যোৱা নাই, আমি মধ্য যুগৰ মানুহ নহওঁ। এতিয়া আমাৰ পথ বাট লাগিব, আমাৰ যোগাযোগ ব্যৱস্থা লাগিব। এই ক্ষেত্ৰত আমাৰ এটা পথটো সুৰক্ষিত লাগে, আমাৰ ৰাইজৰ কাৰণে লাগে, আমাৰ বন্ধু বান্ধৱ, আমাৰ ল'ৰা ছোৱালী, আমাৰ পিতৃ মাতৃৰ কাৰণে আমাৰ পথ সুৰক্ষিত লাগে। এই পথটো যাতে সুৰক্ষিত ৰাখিব পাৰোঁ, তাৰ কাৰণে আমি পৰম শ্ৰদ্ধাৰ প্ৰতিটা সমষ্টিৰ ৰাইজৰ ওচৰত গৈছোঁ। হয়, আমি প্ৰতি সমষ্টিৰ প্ৰতিটা বাটত আমি যাব পৰা নাই, কিন্তু সমষ্টিত কোনো না কোনো ঠাইত গৈ, এইটো 100 কিলোমিটাৰ হ'ব পাৰে, 50 কিলোমিটাৰ হ'ব পাৰে, গৈ এই ঠাইত প্ৰতিটা স্তৰৰ জনসাধাৰণক আমি কৰজোৰে কৈছোঁ, মাটি আৰু মানুহক স্পৰ্শ কৰি কৈছোঁ, সেৱা কৰি কৈছোঁ যে আহক, সকলোৱে মিলি আমি এই পথটো সুৰক্ষিত ৰখাৰ কাৰণে আমি ট্ৰেফিক আইন আৰু যি কাৰণে আমাৰ এক্সিডেণ্টবিলাক হৈছে, এইবিলাক